Mae Hywel a finna newydd fod lawr. Newydd Gwair. Hedfan trwy'r awyr. Ac oedd o'n wych. Ac yn codi pres yn pryd o'n i'n codi pres i Elusen Awyr Las, Elusen Iechyd Gogledd Cymru. Gen i wedi pres ar gyfer Elusen Elinor yma yn Bethesda. Ac mi oedd o'n brofiad anhygoel. Yn gyflym, mae'n arall yn dod fan ho. Nes i feddwl wrth fynd i lawr, ydw i'n sgrechian ei heidio. A neis i. Ar rhaid i wneud chi. Ac yn nhw'n mynd. Mae'n wych, mae o'n turistiaeth ffantastig i Ogledd Cymru. Dyn ni wedi codi chydig bach o bres i Elusen a dyn ni wedi cael llon lle o hwyl. A mae rwy'n yn mynd yn gyflym iawn. Tua 100 milltir yr awr. Gen i banad o'n? Gawn ni bris banad. Dwi'n meddwl bod gen i angen. A heidyn.